Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer, iqnan khawf muiq-eu aryamq, muiq-eu arnan tiqnan par za-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, bala heusiq-aq, 12 siq bala, khof lafkhoer arsaq saq-eu bala arsiq pyeuf-eu mae. Teunav taef-aer maqngeurni, bala heusiq lafkhoer aqduimaf Miqyaer-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq deuq, huiqdui dui-eu arnan tiqnan jav-eu mae. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur daefle gar noeqkeuv-eu arnan pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan khawfni aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq garkawv-anr tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr kurcanq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf mawf-eu garkawv kawv ma. Aqjeq mirnae Christmas javlar taq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, hawq-aer sher, yawqgar yawqnavluf aryamq heu yamq keuvlar nar, tsanqgav yaf-anr urler nar, yawqgar yawqnavluf yawr-aer lavmuiq taq-euq mae. Miqdzaq yawshaef bya-eu, yawner yawshuir yawnyoer yawba yawpyur maqaer, ciqceuq taq-awr nae yawr-aer lavmuiq taq-euq gar yamawr lar mae. Arlawq, yawjeq majeq aer ngae, muiqdoe ir ngae tiqjawr, saeqdaq doe ir ngae tiqjawr, maqngeur nar tiqgar nav dawqdae gha-aer ngae, Christmas laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae lavmuiq taq-eu yamawr lar-eu mae. Khoeruqtaf-aer tiqgar nar, Christmas laer aer-eu baqdanae byawq gha tser gha-eu jeq jav-eu mae. Aerkhawf aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq paq-aer ghae tiqjav aqjeq nga laer aernar, tsawrhaq khoerdeuq Christmas arnan keuvlar-euq mirnae, Christmas garkawv-anr tafler-awr nae aqyawfmaf laqkhaq caer bawq-iq janr-eu. Aerkhawfni marmarni Christmas laer aer-eu teu aqjeq mirnae javlar-euq nga, aqjeq-anr aermawf-eu nga, dawqtsuif khoer aqjeq laer aermawf-eu nga laer aqyawfmaf maqsiq nya. Maqngeur nar heugar hawluf aqyuif aqnyir deuq siqnya ma laq? Christmas laer aer-eu aqjeq-anr aermawf la laer, aqjeq mirnae aryaer huiq la laer. Teumirnae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aqjeq mirnae Christmas laer javlar-euq nga, aqjeq-anr aermawf-eu nga, aqjeq mirnae aryaer huiq-eu nga. Aqdui tsawrhaqzaq deuq iqbax lafkhoer daefluf-eu baqda mirnae, iqbax lafkhoer buq-ir ni gharduq Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-euq, aqduimaf-anr kakhof-eu gharduq, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawfni mirtsaq khoertav bi oe-awr nae, aqduimaf-euq gharduq bi kakhof le-euq mae. Aqduimaf-euq gharduq aqyawf-euq zaqmar heughaq-anr lafyaf khoertav bi kamq shir-euq mae. Aqjeq gharduq laq? Aqduimaf iqbax lafkhoer nae buq-ir-awr kakhof-eu jeq zanya ni gharduq, aqyawf naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir aqyawf-euq mirkhanq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr ler ni gharduq, Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Christmas laer aer-eu teu-aq, aqjeq mirnae javlar-euq nga laer aernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae javlar-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae javlar-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq gar mawrlar-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-eu tsanr lafkhoer aer-eu huiqdzaeq dzaeq-eu dawq-aq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae laer aertaq-euq mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef le-euq mae. Aqyawf-euq zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mae. Laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu guiqlanq dawq aqduimaf-anr Miqyaer nae bi gaqnaeq laf-euq mae. Aqduimaf-anr aernaeq laf-euq mae. Teumirnae aqduimaf sharnoeq haw paq-aer ghae-eu tiqjeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq heu gaqmanr tsanr paq-aer ghae-eu nga laq? Nawr hawr-eu ngar heu Miqyaer nae bi gaqnanr paq-aer ghae nga laq? Aqdui tsawrhaqzaq laer aer ngae tiqjawr-aq, gaqnanr paq-aer maqghae-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-anr byae, maqghoer maqgaq, iqdiq iqcae, cae dzaq-eu jeq, nuima paer-eu jeq, nuima nar-eu jeq, jabu jadoer-eu jeq, tiqtanr tiqyar jeq, ghawqmyani jav-eu mae. Gaqnanr paq-aer khawf maqghae-a. Aerkhawfni, Jarlif-eu tsanr lafkhoer aertaq-euq Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae Christmas heu javlar-euq nga laer aernar, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae javlar-euq mae. Heu-aq, huiqdui dui-eu jeq yawbae tiqjeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqjeq mirnae Christmas heu javlar-euq nga laer aer ngae tiqjawr, aqduimaf-anr kakhof-eu gharduq javlar-euq mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq javlar-euq mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 28 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Tsawrhaq-euq Zaqmar khawf, aqcawq nae bimr cu-eu gharduq oe-euq maqngeur-a. Aqcawq-euq gharduq mrle-eu uqtaf, tsawrhaq ghawqmyani-anr kakhof-eu gharduq shirdan le-eu laer oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-eu tsanr lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, aqgeu jeq-eu gharduq oe-euq nga laer aernar, bimr cu-eu gharduq maqngeur. Aerkhawfni, aqcawq-euq gharduq mr-eu laer oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoertaf-aer aqjeq-a laer nar, tsawrhaq ghawqmyani-anr kakhof-eu gharduq aqyawf shirdan le-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyawf nae shirdan-eu baqdanae aqduimaf-anr kakhof-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqduimaf-anr sawrtsaev haw ngae tiqjawr, Miqyaer-aq aqduimaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu poeqdui dui-eu aqyawf-euq Zaqmar aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq mae. Heu-aq poeqdui dui muiqdui dui-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae bifnaeq laf-euq nga. Aqduimaf-anr iqbax lafkhoer nae bibuq-ir nyani gharduq, kakhof-eu jeq zanya ni gharduq, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Christmas laer aer-eu heu-aq, aqduimaf-anr kakhof-eu gharduq laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, aqjeq mirnae Christmas laer aer-eu heu javlar-euq nga laer aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr povkhof le-euq garkawv aermawf-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr povkhof le-euq garkawv aermawf-eu mae. Lurkaf sanqbof lafkhoer aqduimaf parhaw kar-eu. Lurkaf sanqbof yawhuiq 19 yawzaq 10 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, byov-ir-euq deuq-anr povmawr-awr, kakhof-eu gharduq oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi oe-aq laer, Jarlif-eu tsanr lafkhoer aertaq-euq, aqyawf-aq byov-ir-euq deuq-anr pov-awr kakhof-eu gharduq oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Pov-awr nae kakhof naeq-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf-euq Zaqmar mirtsaq khoertav bi oe-euq heu-aq, byov-ir taq-euq tsawrhaq deuq-anr povkhof-eu gharduq aqyawf oe-euq nga laer mawrlar-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqnymr aryamq heu lafkhoer aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq haw kar-eu. Nawr maqaer, ngar maqaer, aqjox-aer ghae-eu jawrduq-anr jawrluf nya, byov-ir taq-euq nya laq? Maqngeur nar, Miqyaer jawr paw jawrluf mir-a laq? Iqnan nawr maqaer, ngar maqaer byov-ir taq lawr nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-awr nae aqdui tsawrhaqzaq-anr povle-euq mae. Teumirnae aqyawf jawrgar ghoflar kar-eu, aqyawf jawr paw ghofle kar-eu laer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, byov-ir taq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf povkhof le-euq mae. Khoerngae ba aryamq lafkhoer taef-aer maqngeur, iqnan khawfni Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq deuq, byov-ir-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf povkhof luf-eu mae. Hawr-eu arsaq saq-eu oeq jeq tiqjeq, aqjeq mirnae Christmas laer javlar-euq nga laer aernar, aqduimaf-anr daefzir tiqbyan tiqlof bifnaeq-eu laer javlar-euq mae. Aqduimaf-anr daefzir tiqbyan tiqlof bifnaeq-eu laer javlar-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 10 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu gharduq oe-euq taefmae. Ngar-aq, nawmaf daef-eu saflar zanya ni oe-euq ma. Daef-eu saflar khoer-anr nawmaf tiqbyan tiqlof zanya ni oe-euq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq heusiq khoertav maqbyan maqloq-a. Aqduimaf-euq nuima-anr lavbyan-eu gharduq aqgeu gar pov-ir khawfni maqpov byan nya. Aqgeu gar pov-ir khawfni maqpov mawr nya. Aqdui ha-euq daefzir heu lafkhoer mirtsaq heusiq khoertav kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr zajir-awr nae, khargeuf mawf-eu jeq geuf jir-awr, khardzaq mawf-eu jeq dzaq jir-awr, khar ir gar ir jir-awr nae daef-eu jawr-eu khawfni, aqdui ha-euq nuima-anr tmq larni, aqdui ha-euq daefzir-anr tiqbyan tiqlof bibyan larni maqjanr nya. Aerkhawfni, tiqjeq aqduimaf-euq daefzir lafkhoer zataq nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer-aq, tiqjeq maqjav khawf heu hmq jav nar, byankuf-eu daefzir pyeuf-eu mae. Khoer-aq, aqjeq nga, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer jawr nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer tiqbyan tiqlof byanluf mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nar, Uqshoe Guirdzer yaf Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 10 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Daef-eu saflar khoer-anr nawmaf tiqbyan tiqlof zani oe-euq ma. Daef-eu saflar tiqbyan tiqlof, tiqpav taef-aer maqngeur, tiqpyaeq taef-aer maqngeur, uicuiv taef-aer maqngeur, tiqbyan tiqlof zani oe-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr khar za mawf-eu jeq, khar geuf mawf-eu jeq, khar pyeuf mawf-eu jeq dawqtawvluf, nawr za-awr nawr pyeuf-eu khawfni, iqnan Yeqsur Kali heu nawq-euq kakhof-eu ghaq maqpyeuf law nar, nawq-euq daefzir lafkhoer maqbyan maqloq-a siq, loq-eu tiqjeq jav mae. Teumirnae aqduimaf Christmas aryamq heu lafkhoer dawqtsuif yawmuiq paq-aer siqnya taq-awr nae, aqjeq mirnae Christmas laer javlar-eu nga laer aqduimaf siqnya-awr nae jawrkar-eu. Christmas laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae javlar-euq mae. Christmas laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu laer aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq mae. Christmas laer aer ngae tiqjawr-aq, aqduimaf byov-ir taq-euq tsawrhaq deuq-anr povkhof-awr nae Christmas laer aer ngae tiqjawr-aq, aqduimaf-euq tsawrhaqzaq deuq yawqghaq yawqnavluf daef-eu saflar tiqbyan tiqlof zanya ni oe-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr povluf mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq gharduq mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Aqyawf jawr paw ghoflar kar-eu, aqyawf-anr hageuf lar kar-eu, aqyawf-anr hageuf ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir aqyawf naeq-aer Miqyaer-euq mirkhanq-anr laqkhaq caer tavni, ngoer-eu jeq maqjav, noeqshaq noeqzanq-eu jeq maqjav, laqkhaq caer-eu jeq taef-aer jav-awr, jawrduq khoertsanr aqyawf naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir yajawr le mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu gharduq Jarlif tiqtsanr par gui-awr nae saqmawf mir-a. Lurkaf sanqbof yawhuiq 5 de. Lurkaf sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 32 lafkhoer heulof-aer taq-eu, aqcawq yawzeu baw-eu tsawrhaq deuq-anr kur-eu laer ngar oe-euq maqngeur. Iqbaxzaq deuq iqbax binoeq povni kur-eu laer oe-euq ma laer boftaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-eu tsawrhaq deuq-aq, khoyar-anr maqngeur nar, javghaq lavsav duq-anr ir-eu maqloq-a. Aerkhawfni, jawrshar maqdov-eu tsawrhaq deuq-aq, ir-eu loq mae. Nargawr ya lavsav ler mae, ya lavtaq ler mae. Heulof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, iqbaxzaq gharduq oe-euq mae. Iqnan, nawr maqaer, ngar maqaer, iqbaxzaq mir-a laer noeq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr loq-eu mae. Christmas laer aer ngae tiqjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Heulof-aer durni, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqyawf bidaef anr le-awr nae, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer daef-eu saflar tiqbyan tiqlof zanya-anr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq zanya ni, nuisar of-eu jeq zanya ni, aqyawf-anr aryamq heu yamq lafkhoer laqkhaq tiq caer hageuf kar-eu. Hawr nae-aer iqnan janluf-eu aqyuif aqnyir deuq-aer, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq garkawv heu maqnaqler ni, dzeurlar-euq navmaqtser par laejae-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu bi gaq doe ni, aqduimaf yawkhav khav-aer laejae-awr nae, par mr dav ghae kar-eu laer kurcawq mawf-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, December bala Christmas aryamq heu lafkhoer nae, iqnan Aqkaq Radio Miqyaer gar mr yaq deuq yawqghaq yawqnavluf, saqlaq saqma yawqghaq yawqnavluf, heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq yawqghaq yawqnavluf-anr noeqkeuv-awr nae, yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq hawr-eu yawqjir lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr nae, khof-ir jir-awr khofshuif lafkhoer pardaef urlef ngae tiqjawr khawfni, yawqghaq navluf laqkhaq caertavni ghoer-eu gaq-eu jeq byan lafkhoer daef davluf-ur laer iqnan, yawqghaq yawqnavluf naeq-aer yawnymr nymr laer aryamq yur-awr nae, tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf-ur.